sọ̀rọ̀ ló ṣe bí ọ̀rọ̀ lálẹ́ ọjọ́ kan láàrin Àkànjí àti àbíkẹ́yìn àtàndá ọmọ onílẹ̀. ṣe làbíkẹ́yìn àtàndá bá gbá Àkànjí létí gbà. kí n sì mọ́ tàn yín, Àkànjí yìí mọ̀ ọ́n ṣe ẹran rírọ̀. ọkùnrin tó tọkùnrin ni. ṣùgbọ́n bákànjí ti gbọ́wọ́ òkè pé kóun dé dùndú yàfárí ni fún ọmọ ọ̀hún. ló bá rántí pé bàbá rẹ̀ àtàndá gan ló fóun nílẹ̀ tóun fi dáko. ṣé àtàndá ọmọ onílẹ̀ sì rèé? kì í gbọ́ kì í gbà ní o. Àkànjí ti gbéṣu sóko lọ bẹ́ẹ́rẹ́bẹ́ tí gbogbo rẹ̀ sì ti pewé. kódà àsìkò òkórè tí ń sún mọ́. ló bá rántí òwe Yorùbá tó wí pé ẹni aṣọ lọ́wọ́ sẹ́yìn kì í rójú gbẹ̀san gbátí. He whose hands are bound behind cannot avenge a slap. gbogbo wa ńlá dàbí Àkànjí lásìkò tá a bá tí ì ní nǹkan téèyàn fi kọ̀wọ̀ sí. bí ìwọ bá wá wà nírú ipò báyìí táyé ń rò bí epo ògọ̀, tágọ̀mọ̀ kọ́ mọ́ dá wọn lóhùn. bó pẹ́ bóyá ìwọ náà ó dẹni ara rẹ téèyàn kún ò ní lè fi wọ̀ sí lọ́ọ̀ mọ́. ẹ bá mi fẹ́ràn fọ́nrán yìí, ẹ pín in kiri láti lè jẹ́ ìwúrí fún ẹni tó ń la nǹkan kan kọjá lọ́wọ́.